Da fängt man un. Warm fueren op MK Stadion. Yep. Mal kucken, wéi dat Spill nach geet. Wéi? Mario Kart Stadium, déi Streck hues du och. Hust, hust, hust. Klengen Test. Wéi eng Streck wëll der denn huelen? Mario Kart Stadium. Déi éischt Streck vun dem Spill. Yay, déi huet e fonnt. Dat huet e scho gepackt. Gudde Member. The reason we need. Maja, good luck, have fun. Yes. Merci. D'Begeeschterung ass scho rëm do, schéi ass eraus. Ja, ech hu virdrun e bëssen online gespillt, ech war net sou lucky. Dann ass et perfekt, da mer elo géint Orakel spillen. Ja Mann. Ech gi mäi Bescht. Also huet Jesus de Standpunkt, mir gewanne mëttlerweil ëmmer géint Orakels, ne? Damn! Ja, also wa mer haut verléieren, ja, wa mer haut verléieren, Jesus, dann ass alles deng. Mir schalten einfach op der leschter Streck Also dat ass net sou wann ech ganz ganz vill giff trainéieren ne. Soe mol sou. Ech sinn zéck nach fir mer sinn 3 Leit vun Tel, dat gefält mer. Ech sinn Drëtten. Ech sinn Morten. Ech sinn de Morten si grad Drëtten. Véierten. Aua. Ja, ass ganz och. Hues du do lo eng Këscht gutt kriss oder net? Okay. Fuck! Okay, dat ass zimmlech. Ah, tut mir leed. Ech hu gewaart dass de se fortfäls. Äh, dat ass just dat August, well, ja, reasons. Ah, d'Chase déi do elo gläich nach an. Oh Gott. Und darum. Ich verkacke. Si vun enger Guena getraff ginn am SC, war dat deng oder? Also Am, äh, vum SC. Vum SC aus sinn ech komm, ja. Ja, ech wollt de Geriicht do treffen. Okay. Dat ass mer net gelongen. Coolt Spill, ne? Jesus. Gell? Cool Spill was? Wat ech mech froen, wat ech schon laang net gespillt hunn. Ja. Wat als nächst? Nach ëmmer Mario Kart Stadion. Ech ech da kucken op wéi se geholl. Mir fueren also déi 12 Course mat Mario Kart Stadium mol an, hunn ech d'Gefill. Push it to the limit. Oh. I lost my humanity. Also ass iwwerall eng Vakanz. Okay, okay. E bëssen haart, mee okay. Wat heescht haart? Ech hu leider net mat agelueden. War zimlech roueg, ausser de leschten Dag. War ze haart fir mech. Am Sënn vu Flëssegkeet, déi gefloss ass, oder? Jo. Okay. Loossen mech okay. Normal, datt Dir alleguer elo esou lues sidd, oder? Wat hues du Der gemaach, Infield. Eric? Ah, Infield. Ech sinn an Infield. Okay. Well Liquid war mat sengen 3 Banannen. Okay, ja, understand. Wow. Okay, nee. Oh Gott, ich bin da nicht weiter. Wow. Fuck. Schéin. Oh Gott, déi Bomm war nice. Déi Queens. Oh. Oh Gott. Ass du ee vun eis Boo mat Dräierwäerts? Ähm. De Boo mat Dräierwäerts, wat? Ja. Ah, dee war jo. Oh lol, deen huet gegambelt, oder war das? Okay. Keine Ahnung. War mat Red Shells do an de Shortcut gefuer. Hm? War net schlecht. Push it to the limit. Royal Raceway Range. Jo, da si mer agefuer. Königliche Rennpiste. Oder de Roy huet Féiss. Ah, okay. Das ist, das ist Moment, wat? Königliche Rennpiste. Ah, okay. Königliche Rennpiste. De Roy huet Féiss wéi. Also ech weess net wéi eng Ah! Do kënnt 100 pro Donut ginn. Sinn mer sou sécher. Ech wollt nach eng Kéier no lénks, no riets klicken an dann eng Kéier, nee, wat ass net gaang? Also wann d'Zell schon hei failt. Alles, nee, dat geet net, also, awer et ass okay. Also do komm wär ech hätt der individuels minus 30 gi gell. Einfach sou. Wells de et kanns. Ey op. Ech ech mat der Banann krut oder net Erik? Nee, Boomerang. Boomerang, okay. Ech mengen Oliver freet sech am meeschten dat mat Vakanz fiert. Dat war och Boomerang. So, wann der mit zweete Ah, fuck. Wow. Wie oft, wie, wie krass kann ee genuddelt ginn? Ma Wann een nach jonk ass, da geet et méi oft. Pro Ronn 3 Itemkëschten, 3 mol 3, 11. Schön äh, Blue Style. Perfekt, mer sinn am Schnëtt éischten. Ganz scheisse, ja. Ech hunn äh, Lightning, äh, Shock, Dings da. Ja, Okay, kurz war. kuerz Al war. fir d'lescht Ronn. Okay. Ech kéint nach stäerweg goen. Ups. Ja, ech kucken och Fuck, elo, nee. och elo op se eppes ze kréien. So weit erwischt, ech nicht. Okay, do ass ëmmer erëm en Zwiespalt, de Chris ass der éischten. Geet et dach net. Dir musst mer soen, wéini ech maache soll. Ech hunn e Stär. Äh, ja, Shortcut hin. 3, 2, 1, go! Ass okay. Nice. Awer esou vill Suen. Oh, Erik, nice. Ech hunn och mega krass, ech sinn Zweete ginn, holy shit. Nice, nice. Ech war éischten, sinn Ech hat Zéngte dee Moment ginn. Angscht, dass de Sebi, well dee war grouss ginn, ech wollt de platt fueren, mee et ass näischt ginn. Taktik war folgend, Si hannert der leschter Këscht wegditschen. Huet sou Yes. geklappt. Ech hat just leider och kee méi krut, well ech duerch d'Këscht geschockt gi sinn. Nach bësse méi lues hätt misse fuere selwer, da wär et nach méi besser ginn. Äh, Esou muss, ja, esou muss de d'Schocks maachen. Denkt dir zwee, de, en plus du hues de Schock agesat an den aneren huet en och gedodged, oder war der mam Chris vir, ne? Mhm. Chris, wéi vill Plazen has du da verluer? Eng oder zwou? Eng. Ja, vun, vun 1 op 3, vun 1 op, vun 1 op 4. An ech si vun 1 op 0. Ah, du has elo ee verluer, well hien e bësse méi grouss gi war direkt, ne? Äh, wéi eng Streck? Ja, ja, déi sinn nicht grouss ginn. Wéi eng Streck wëll de? Flughafen. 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 Oder wann Oh mein Gott, last second. Ja, bon, vum Endresultat hier, mat elo Bottom 3 fäert virum Schock an nom Schock äh, war et besser. Oder? War Just Top eben, 2. ja, dat ass just de Problem, mam, dat war jo mam Chris, du, du, du kills deen egal wéi, well de, de Ja, mee du Virsprong war net. kills een fir Ja, zwee ja, gudder ze ja, hunn, ja. weess de. An en huet elo nëmmen eng Plaz verluer, also vun dohier ass et eigentlech ganz gutt. Verluer. Vun 1 op 4. Nee, et Tell. si jo zwee Lëtzebuerger Ja, éischt. gutt. Ja, 100%. Spirit hei, Teamgedanken, hust, hust, hust. Ja. D'aner Leit hu laang Diskussioun agefuert, jo, mä dat geet awer net. Wow. Nice. Ee vun eis den nach läschen oder? LOL! LOL, Sa wollt mech mat senge Greens hëllen an du krut ech hien. Nice. Oder ass der ee vun eis do hannen e Mod dann? Dat ass, nee, dat Ech ass sinn en Zéngten. Éisträicher. Ah, du bass Zéngten, Ech okay. sinn Zéngten. So Néngten, mee ja. Si Fënneften. Okay. Ah, fuck, falsche Bounce, Bounce krut. Je Jesus geet schwammen. Nee, nee, ech sinn net schwamme gaang. Oh fuck. Ah fuck, se hat e Crazy 8 op 6. Ah, dat gëtt et dach net. Wéi ass dohannen dat Oliver mam Schock oder sou eppes? Nee, ech probéiere grad een ze kréien. Ech hu lo Stär a Bullet Bill. Mal kucken. Fir ze kommen. Kann eng Blue Shell. Äh, si hunn e Blue Shell. Setzen och nach Biller an oppassen. Ah fuck, sorry Eric. Ah, Greens ënnerwee. Ah, Rip huet sech erofgehäit en plus. Nee, Ech ginn nach Drëtten. Ginn Aachten. Ah, ech hu guer keng Plaz. Oh, awer net Néngten. Oh, sorry Eric, dat war. Jo, bah, de Schock huet mech gekillt. Kee Bullet Bill. Bei mir bass mam Bill, well ech dech mam Bill getraff hunn, komplett Ah, nö, nö, erofgefall. Du nö, hungs, nö, du hungs just nach do déi ganzen Zäit. nö. Ech war an d'Infield geschockt. Ech huele Yoshi's Pistol. Chris, du gees eréischt de Mëttwoch op de Gamescom, oder wéi ass et? Hm? Wat Chris? Wat ass mat mir? Mëttwoch Gamescom fir dech, oder hues du och Pressepass krut? Donneschden. Donneschden, okay. Oder Wildcard heescht dat jo mëttlerweil. Ech krut nach keen Item. Ginn ech gebackspammt? Wat leeft? Oh, okay, sorry. Dat war och meng éischt Green, déi fir 5 Minutte geschoss ginn ass. Bei mir ware si vir, dann hunn ech awer erëm heiansdo déi Sekonnen-Delays dran. Ech weess et net. Oder wéi, wéi enk war et elo bei dir? Wien ass Véierten? Hues du dech instant ofgeklaakt, oder wéi? Wien ass, wien ass Drëtten iwwerhaapt? Dann, jo, ech géif soen. Et ass hanner mer. Looss den direkt hannert der, looss mech fir eng Kéier kuerz. Ok, dat ass ok. Holy shit. Zerstört, Feige. Bass du do elo erofgefall oder? Ah. Och nach e komesche Bam krut wahrscheinlech. Ech verarschen. Ech gouf elo vun allem iwwerholl gell. Ah, dat war net gutt, dat do. Top 5 och nach en plus, rip. Schildpister misst elo gutt Spots hunn dofir och oder nach d'Truhe d'Wüste vu mir Réckstand mat der Master-Taktik, déi de Jesus bestëmmt gutt kennt. Jep. Déi net opge wéi war dat scho méi? Du hast dich schon wieder net opgehakt. Ah jo, géint Bots, genau. Wat fir eng Streck wëllen der gär? Nee, ich kann nicht. Bots ze schlecht sinn. Wat fir eng Streck wëllen der gären? Yoshi's Piste. Mario, oh jo. Seet schéin aus. Huet krass Kurven. Krasse Kurven, dat stëmmt. Yay. I reject my humanity. Because I watched Ero Manga Sensei. Wéi déi erëm nëmme 6 agestellt. Ja. Musse wahrscheinlech op der Tëscht nach Snacks siche goen, well se sech dofir langweilen oder sou. Keine Ahnung. Oh, déi Green, vu weem war déi? Nee. Déi Meng huet doof. näischt geklappt. Bass de do sécher? Ech kommen, gesi schon eng kommen. Okay. Oh, Oppassen. si sou dout, gell? Holy shit. Ah, fuck. Ah! Oh Gott. Mäi Pelz huet mech gerett. Schon eng Kéier méi grouss, Eric. Yes. Okay, sammelt och méi grouss. Hallo. Fuck this shit. Oh Gott. Dat ass en Doud. Si sou domm gefuer, kann ech kann et net gleewen. Na Mann, wéi kanns dat denn? Aha. Seb, do geet net hin. Ja, ech weess. Rëm? Boah. Push it to the limit. Äh. Yay! Kanns net iwwerhuel gi wanns de leschte bass he, dat ass mäi Motto. Ëmmer positiv gesinn. Gell. Ech schwör wéi der Wipfelwee. What? I reject my humanity. Lol, dee kritt eng Banann op de leschte Plaz. Lol. Wat maacht Dir dran dann? Naja, mir waren allen zwar d'Lach gefall, well ech him d'Abkürzung zougemaach hunn. Grausam Mënschen hei. Joa. Verstehe. Crazy 8 Fan. Ja. Ah, Schmensch, du. Scheiß lass gehen, ja. Piest geht um Asteroid gegangen, gell? Ja, ma ech wollt Sache riwwerschmeissen. Dat ass de Problem. Blue Shell, oppassen. Oh. Oh. Setz an, setz an, go, go, go. Dat war last minute, gell? Holy shit. Nee, nee, nee. Ja. Huh. Dat do muss du dann nokucken, Erik, well ech war scho rëm pelzeg, wéi du de Schock gemaach hues. Ech hat dech net gesinn, sorry, mä ech war hannert der, mee ech hat net gesinn, dass du Stär has. Ah, da Stär grad auswendig. Jep, ech war rëm pelzeg. Ech hunn awer nach sou wierklech leschte Pixel nach gedodged. Alter, Mann. Wéi eng Positioun bréngs du dech grad Jesus fir ze spillen? Ass okay. Gutt Fro, wat? Ja. Deen muss dach gestreckt sinn. Okay. Ah, ja, das dat. Dat ass nëmme just mäi Bürostull, deen extrem vill Geräischer mécht. Ah, een Disconnect gehat. Mir man anscheinend hei den Teltreff fannen, okay. Ah, schéine Snipe, Chris. Backspam, wat has de do gemaach? Äh, naja, den ass ragefall. Ech wollt eigentlich nur vier schéissen. Okay. Lucky. Lucky. Äh, ech si lo hannert der. Ech si laanscht. Ech hat Bu op 7. Bei Claude hat en awer eng Banann, Banann klaue gaangen. Donkey hongreg. Okay, ech hunn iwwerlieft. Oh jee, das war knapp. Okay. Ech sinn nach eng Kéier erofgefall. Oh, pass op, Jesus. Ist okay. Oh, déi nächst war schon nach gut. Ja. Warte. Push it to the limit. Wat? Soll ech de Freiden nach e Match fir Mario Kart sichen? Samsde gëtt jo sécher näischt. Also, oder muer schonn ass dat RIP. Wéi déi Woch ëmmer sou vergeet, nondikass. Sauerei, gell. Ja, et ass och mat deem fräien Dag iergendwéi komplett. Ech hu gëschter scho gemengt, et wär e Sonnden, Sonnden och virgëschter, also. Dass jiddwereen heiheem och hänkt dann erëm. Oh fuck. Wat seet de Splatoon Let's Play Jesus? Ech si grad erëmkomm, ech wäert weidermaachen elo. Maachen ech dann. Le retour du retour du retour du retour oder wéi? Dat war schon Vakanz. Et hie schon nees rëm. Eieiei. Oliver, dat muss mer net noman, okay? Ja, ech weess net wat ech grad man. Do brauch ee Vakanz. Jiddereen huet seng Inspiratioun. Ech hu lo fir d'zweete Kéier den Start verkackt. Kann een dat net man? Jiddereen huet seng Feeler. Du gesäis deng an, do ass gutt. Nee, kréien ech meng Banner net. Jesus, wou ass dat da net diskutéieren? Ah nee, ween ass dee mat deene schäiss Banannen? De Schweed, de Flavi. God damn it! Komm mam Bill oppassen, Jesus. Ech ginn an der Loft gekillt, es ist egal, ech si besser wéi e Bill. What the fuck? De Green Chance, ech hunn en net getraff. Lässeg Spill. Mir dat Spill dach esou gär. Gesinn ech dat richteg hei grad dominéiert einfach? Nee. Oh, sorry. Ah, ech mein, oh. Oh, ja. Ja, ne? Ech schmäissen einfach den Jesus hei weg. Dat ass okay. Seng Revanche verstan. Sorry, 1000 Kéier schmäissen, mee den Magnéit an sou. Ah nee, sou, ah nee. Ech kréien all Ronn fir do de Shortcut ze huelen an leschter Ronn natierlech net. Ah. Mega cool. Mega cool. Wéi vill Prozent hunn ech iwwerhaapt nach op der Switch? 20 passt. Ech nach nach e bësse spillen. Ech hu kee Bock den Dock aus dem Kuerf auszepaken. Déi Problemer hautzedaags. Ech wëll net, ech sinn liddereg. Looss mech dach liddereg sinn, sou laang ech kann. Goddammit. Nee. Ech war souguer esou liddereg, datt ech Docking Station déi zwéi Kabelen einfach dra gelooss hunn an dat esou a meng Klack Kuerf Bass du haut aus der Vakanz erauskomm, erëmkomm oder wéi? Ech si virgëschter erëmkomm. Du bass sou liddereg, kënnt ëmmer vun der während senger Vakanz eraus. Vakanz, Ja, Vakanz gell. huelen. Ah ja, dat ass hautzedaags in. Ja. Nächst Joer ginn ech villäit a Japan. Dat seet se einfach sou dréchen. Wow. Sinn 3 Leit hei am Call, déi géifen dech elo erschéissen, well se wëlle matgoen. Bah, ech wäert elo all Joers goen. Fuck you. Déi éischt Kéier wou ech a Japan war, war ech 8. Mengs de ech weess nach vill dovunner? Ech wollt elo ee Saz rappen, mee ech loossen et einfach sinn. Ass besser fir dech. Du weess jo wat gaange wier, du kenns mech. Hal de Bak. Ah, putain, man. Fucking Sandbag. Fuck this shit, I'm out. Whoa. Ech gesinn déi ganz Zäit onsichtbar Saache getraff hei. Damn. Nice shot! Thanks, bro. Ah, okay. Ah, ze vill Schwung! Äh, wien ass Zweeten? Si. Schwéiss. Klorer Kontext, Schwéiss. Nee, Stär. Oh. Pass op de Bullet Bill. Äh, wann du schnell kënns. Boah, jo. Hues du nach eng Këscht lo krut oder net? Ja, ja. Scheisse. Gott. Sorry. Yay. Yay! Waluigi, Waluigi. Ech froe mech grad wat méi schlëmm ass, ob de Joé nonstop ronderëm soll oder hien einfach säin säi Klon hei ofspillt. Kontext. Sterf dat! Chris, wat sees du, wat ass méi schlëmm? Béides ass gläich schlëmm. Nee, Joé seng Tromsalzen. Dat hat dat mécht nach e bësse fun, dat mécht nach e bësse fun. Okay, dass du einfach sees, Wann for fuck's een sake. Waluigi rifft an 't ass kee Waluigi op der Pist, ass dat witzeg. E bësse schon. Ah, Gott. Waluigi, Waluigi. Gott. Schön Mute City. Fuck you. Hilt dee Mute City. Dat hu mer da scho gefuer. Dat si mer scho gefuer. Wierklech? Fuck. Na Ja, ja. dat war déi éischt Pist. A wéi mer et kenne geet et elo genau. Oh. Ja. Oh nee, net bei mir. Een do laanscht bei mir. No, et war eng do laanscht. Jesus, stopp. Ja, do, ja, do, ja. Ja. Voll Konzentratioun, déi wichteg Streck vum Spill. Ja, Okay. absolut. Schrummles an dann. Ah, keng Wünsch. Ja, dat gëtt et. Dat ass einfach de Babypark. Geil, esou gëtt ee vun zweeten op zéngten. Dat ass den Ech hu Stär, ween och ëmmer ech treffen, deet mer leed. Green Shells man. Nëmme fucking Green Shell. Ja man. Shit. Net gepackt. Ah, nice. Ech hunn grad no enger eegener Green Branding getraff. Ech hunn Mach mal eng Bomm hei. Oh mein Gott, fuck dort. Oh Gott. Du, Reaper. Dat Schlëmmst Ja. ass, getroffen Nice. ass déi Ben vun der White Shell war ech hannert der gell an si ass net op mech gaangen obwuel ech 3 Green Shells hat. Boah, ech hunn e puer Géigner sinn. Oh mein Gott, déi och nach. Nice. Yay. Ech hunn der och op eemol 3 iwwerholl. Baby Park ne? An seng Lieblingsmap fir competitive ze spillen. Ja natierlech, ech wëll soen si ass einfach nëmmen esou relevant am Competitive. Datt mir ee Match ëm ee Punkt verluer hunn. Skill pur, dat ass dofir gemaach ginn sot ech der. Doppeldash huet eppes Grausames erstallt. Datt mir géint Final Emblem op ee fucking Punkt op där Streck verluer hunn, haassen ech se. Dee ganzen CW. Dee ganzen CW war Geil Map. Wierklech? Ja, fro de Joé. Dee war och Oh dobäi. shit, man. Ech mengen du waars et och. Ich weiß, war Nee, nee, dabei. Daniel war et och, ja. Ich wosste, dass déi Streck dofir verantwortlech war. Du waars am Call, meng ech, dobäi. A mir kënnen se nach eng Äh, wat bass du schonns fuer mer se nach eng Kéier. LOL! Sinn se da komplett blöd? Full balls. Wann déi dru kënnt, da wéile mir se och zu 5 erëm. Nee, das, das, Hey, nee. das, das, Welch Map? Ech, ah, ich wollt, nee. Du wollt scho fueren. Interessant. Falscht Spill. Spill. Ech spillen wann et ufänkt. An eriwwer. Himmel, Du denks, et kriss de awer Mario Kart 8 Wii U hin am Haaptkader quasi hat, dat ganz nach Rescht Oh, fir d'drëtte Kéier d'Start verkackt. Kick aus TL wann ech blick. No problem. Kann net sinn. Ah, dreckeg Banane, Mann. Ah, hie Backspam a meng Fress. Backgespammt. Gebackspammt, hues de gesot. Ja, mee si hunn dat net ge si hunn dat kee Backspam gemaach, oder? Ech gouf voll an d'Fress gebackspammt. Gebackspammt. Nach ee Backspam a meng Fress. Genial, den de Chris dréint bei mir alle Scheiss. Best Game ever. Oh, nice. Und dann wirft mich nach an die. Ah! Das ist okay, das ist okay. Ich hab just Angst. Ah, fuck. Schöne Bu, yay. Nee, wéi klaut man do den Stär? Oh, tut mir leid. War okay, wann du et waars, ass mir egal. Ja, genau. Och nëmme wann hien. Ah sou, hunn ech hei Privilegien? Blutschell. Ah. Oh Gott. Setze Biller an oppassen. Wou fiert se hin? Okay, dohinner. De grousse. Dee mécht en Ëmwee. Nee, kréien ech meng Items geklaut. Oh. Oh, das kommt halt selber. Ech digéré seng Tour. Komm, ech kréien der nach, ich spill. Egal, keng Platz verluer. Oh, geil. Ech dach. Mais bon. Eure GG hat Spaass gemacht not. Dat wor et. War scho schlëmmer. Ja also mir sinn net sou schlëmm wéi an der vun eng zwou Woche gefuer, do waart dir wierklech fir sech z'erschéissen. Ja dat Richteg, wéi dann? Ma du weess mir gewannen ëmmer géint déi dat. Keng Ahnung, do hat den éischten zweemol 70 sou kritt oder sou. Ah de Eric, ech mengen d'Opnahm huet geklappt, ech closen se elo. Oliver. Du has Okay. déi éischt Ronn war gutt vun dir, awer elo déi zweet. Ja, ech gouf komplett gekillt. Kuck jiddereen, merci beaucoup an da gesäis de mech. Ich hau ab. Ciao Bitches. Schreiwen das war nicht fair, da gleewen ech. Passt zu dir mäi Léiwen. Ech war selbst dann. Ech brénge Selbstmord. Ech bin a Schäiss, Doud ass eng Léisung.